quae alia seminare audi vistis? Digna. Ero vivi dum seminari. Erat optimum maxime mihi placuit. Ida. Etiam si, cum interrogabas homines conaba, conata summe occultare. Te interrogavi conunque. Et nesque unum tu... Es minis nota iam, et invenio In altero seminario quod recitavi e coepit maxime pluere et etiam grando che chidit nil audiebatur fuit spessimo ergo interrogavi Michaelem Angelum ut audiretur vox ita ego etiam audivi seminarium Roberti de moribus Romanorum ego fuit optimum in seminaris in cui vos ego non at fui ergo nada tubi fuisti ah bene non me podiat ego non at fui neque in tuo seminario in Moscas set non est tempus ad omnia sed inter fui quia hoc anon nomen de seminaris dicamus magistris dides magistris esperunque ad rebus docendas sic bene fecisti bona magistra ad res docendas potius ides omnia quae atinebat ad pueros aliter docendos et sic ego te nomen ad seminarium de Scaenic de Scaenis Agendis erat hispanic esut cunque esut quia ego sum pessima omnium istrio omnino o pessima omnium istrio ergo malui audire hoc quia sic si aliquando debeo agere quadam scaenam non ego sed ducere discipulos meos propter quadam scaena fortas in non scio qui debiam facere ad comodo move a meos, comodo consilia, ego palacuit mi petere proteroc. Et quid dixerunt dignum scitu? De scaenis agendis? Bene, egimos duas scaenas, no, fere tres, comunque, duas tres scaenas, quod una erat puer, omnia erat pueris atata, sed ita fuit pulcrum, parte fuit latine, parte fuit hispanice, in quadam scaenam mutabantur linguae, loquentur hispanice, et postea quia mutabatur tempus quadam modo, et iras Pompeis, loquabatur latines, qui licet. Et go, no, bene avuit, es bene, non es alibit narrandum, es videndum, sed ita, erant consilia, aut, vere comodo possis adibere, locum, ides si tantum aves unam aulam discipulorum sicut ea in qua somos quamquam auditores non vident sed sicut hoc commodo possis adibere nescio mensam ad lara ad larem facendum nescio porta aut moveantur homines mensa eo ad aliqua liber rei nescio pulcra che aetem in cubiculo veramus errante res edes poteras movere ergo commodo possis adibere paucas res ad scaenam agendam nescio flabellum meum fuit gladium ultimamente fingatis. Non avevamus Claudium, ergo usas un aliquid quaterat. Uius generis, ergo usas un flabello. Sed, sic. Ergo, no, mi multum placet. Sed fueron tres dies. Et seminarium. Era. Sed eran tres dies seminariorum. Ac de causa non potui ides in alis adese. Quia saltem, tis volevam in omnibus adese, semel, saltem in... Caiam quinties fui hic, et nuncam petibilut. Petibilut, petibimus coque una seminarium... Roberti. Seminarium Elisabetta de quoiam locute sumus cum... Non, Roberti coque. Ah, ita Roberti coque. Mater, cum mater et Marina. Marina, ita. Ita, este... bene, Elisabetta fuit optimum propter ludos, pelunque. Propter consilia, quae non viste dit. Et, ita, poster Roberti fuit Romanorum moribus. Ita, fuit pulcrum. Fuit pulcrum. Narravit de vita cuius vis viri, vel, femine romani, abortu. Ita, civis. Ita. A momento temporis in quo nascitur in de ad mortem, et fuit pulcrum, quia sunt multa quae ignorabam. Et, ita. Et fecit quasi... Ego sperate omnino in esquievam in Italia ad hoc ponere illas... Illa signa, ies, quando comunque ita, quasi pueri... nappam aponimus januae cum nascituri in fas... Omnino nescivam, ies, in Hispania non venit mi in mente quid ponamus, non ponimus quid com. Et ego putavam hoc fieri plus minus vei in omnibus terris, non... Non, ides, nescio, si puer, vel, puela nascitur, petis nos occomium, et vides eam, et vides matrem, et vides omnes, et feres fers dona,
non è qua, il plenico sono res puerorum, ut in primis in catalico. Domi, postia, fortase ita, fortase facum primum festum, postalicos dies, qui aiam, non es minim, es minima res, et saltem, potes aliquid facere. Se non recordes, non ponimos aliquid in porta, vel, nuntiamus, is nuntiamus familiari, cos et satis. Se nuntiamus, non facimus fer. Aut pendet in coque in mania, coque est. Sed si vivis in barbo opido omnes scius. Scius, ita, ita, ok, seta ok. Ja, omnes sunt familiares, ix, ita. Non è che se non ponimos il amore è mirissimo, ho vite di deveati sin chi per romani a duque sti romani domnino no ita fui et pro de lor non habimo satis tempore ita fui satis longum ita sed voluissem scire deve devet facere secondo me seminarium duorum orarum res fui tu so es trium orarum ut omnia audiamus ita et sic ergo sabeta ego aluc audivi seminarium Pauli qui erat nostro grege qui est dux circuli matritensi ida ile et dialogo ico et ile habuit seminarium de quodam viro qui iter fecit ad Antarctida oh quo saeculo saeculo dude no unde vices wow optime et erat iucum nuncia nescibam, sed ile adfuit in quodam itinere cum ilo notissimo viro Scott. Ah, wow, ita. Ah, non Paulus. Mutavam Paulus. Non Paulus. Vir de colo che aveva fatto il seminario. Mutavi tempus, et discubeo, et passa reversus et caelum, et caelum. Et ho, non iam hocar, sed ano preterito, in scuola lingue anglica e didicimus de ilo itinere quod fecit Scott. Mirum. Ergo, optime conveniebat. Mirum est talia audire latine narrata, ita, non solemus. Ita. Ego didicim multa vocabula, fortasse nun computer qui est in vocabula qui et in mitas mi vocabula. Si, si occurris urso. Sed ita habe multa locutiones et vocabula mira. Optime, ita. Tu fecisti russus lustrationem? Lustrationem feci, hoc dicevam. Es de erant lustrationes, ergo, hoc anno petivistis, que hago tantum petivium unum locum, petivistis, museum arqueologicum madridensem et bibliothecam publica, es bibliothecam hispana, publica, madridensem hoc. Ergo, ego fui ambobus dius, ides mat esti bibliotheca at loquendum quater primo dia, quater secundo dia. Et lustrationem feci te auctore quod auctore de architecto quodam quod non tanto mera de architectus de architecto quodam nomine Piranesi telique et aquae nata est Mediolani in urbe mea ergo iam audiveram nomen nil scio prorsus sed et ego non narrabi de origine et sic iau quid alba non e ita hoc es nega ne rapere in partes ergo ita es que no lo iterum facere totam lustrationes et ita. Et erequid fecistis interfuistis ne festo maximo o non? Ego non? Non. Se tu interfuisti tu cover, interfuisti no. In popina. Non, ego non. Ego fui in popina eri, es post lustrationem mea, aunque allam eram, eramos de fesissima. Erante tiam firico era maxima ilic. Set bene. Bueno, primo orion placuitne. Illustratio. Ita, Max. Chiar. Ego te dixi. Ego eri afui, qui eram fessa, ergo non petivi biblioteca in prodotto. Grazie, Maxima. No, mi dispiace. Bene. Con cui hanno mutato il ergo, credo non potrei sitere. Dovi di museum. Si vi spostativi... Facere patim. Facias emissione in foro romano dei piranesi. Fortasse, sì, omnino aveo tempus. Con Maxime tivi posum... commodare per aliquas horas que ya pervenimus a te fine librum Piranesis que hai e mi cum audimi nomen nescibam quis sit sed cum vidi imagines est erant imagines satis notae ergo Piranesis ita sunt notae vidi imagines mi idem ac factum est condo cum quae petis quis est hoc quis est Piranesi. Et quae pico erere omnia, ila dice, ah, ita, novi, no. Et novi escaenas omnes preter, eas quas ego de omnes plenales. Discas anu. Quid pinxit quod genus imaginum? Ides fecit plerunque imagines
urbis Romae, quod edificia romana et onilla. Non sunt pictae. No, ita. No, quis maximi momenti. Como dicitur? Non ricordo. Tu fuiste, bueno. Sunt, digamos... Ides, es século duo de vigésimo, ergo, imagines, ides, in aire, facis imaginem, in besarratione, pues te ponis atramentum, et facis hoc. Et a me fugit nomen etiam italicae, sed audivi. Ok, non venit, ingosque sucator, que non recordo nomen. Atramentum ponunt in aere, ed ende quasi in paginam premunt. Premunt, ok. Ego, hoc modo facivat, sed imagines, et etiam scripta aliquas, et plenunque imagines, et postea, ies, omnia erat, quanto dinat ad architecturam romanam, et omnia illa, et postea spars, ubi ille maxime deliravat, non deliravat, ies, venes averavat, sed, quod modo voluit omnia illa effugere, ergo coepit te pingere carceres, sed mente fingerebat carceres. Et est es. Insano. No vistis est illa opera ilius Goyae? Goyae. Quod effect. Novi pictorem sed. Bueno, est etiam fecite quas tamen imagines huius generis, sed cum hominibus qui torquentur et sic. Ergo hoc sed ille facebat cum scaenis des cum scaenis carcerorum. Et tem bene. Des de pinx et res satis mire qui non potes exire exilo loco. Des a facit scalas et pontes et non potes exire. Maxime placuerunt. Et est. Ili carceres. Inquiram in rete. Portas in beniuntur, imagines. Ita, ita. Et postetem de pinx et maximam versio, bene, maximam versione, es totam columnam traianam, non? Quedam bovis esplanabit alba. Teatres maximas. Ego volo avere hoc in cubiculo, e non in cubiculo, sed in aula mea discipulorum. Ita. Ecce, escapem totam columnam, quadame, quod sit in medio scola, et dicis, ecce, totares. Et qui de rebus, quae fecimus praeter scola, sit est de rebus iucundioribus. Ego natavi in natabulo, non multum quia... Ego non entravi in natabulo illo. Quia prodolor clausum erat ipsis oris in quibus vacabamus, ergo fuit difficile, sed bis fortas paulis per natavi et fuit iucundum. Quidaliud... Ego petivi, non heris, et petivi dies aturvi tabellam saltatorium cum alis. Ita, dum ego dormivam, buona abuela. Et Senex. Gratias. Ego, quoque sunt Senex. Tu esmai ero Et ita, ante quoque die veneris fimus in potrina. Ita, ego tantum fui edi, sed ita, cum criterius. Dende lusimus, lusimus cum Alexandro et justo... Et Caspario, qui non lo deva. Et lusimus versi pelle, et... Avalon, quate fuit optimum, es minissimus. Maxime placuit, quod debevant, dicamus, moderatores ludi fabulas fingere. Et fabulae Alexandre et Justi puerunt le finissimae. Mons case, quod fuit hoc? Fecit montem case. Et debevamus facere in ludo quodam pericula, et ita Alexander, Justus, Manuel et ali narrabant fabulas ita. Et periculum Justus in mente fixit periculum quod debemus comedere montem casei quod erat iucundissimum. In sequente anno si iterum fert postulavo veniam ut incidam vocem piavere optime despecito videbas eum loquentem et ma yes. Manus moventem et faciemus emissionem quae erit quasi collectio nugarum. Collectio nugarum. Sit optimum. Facita est. Collectio nugarum. Venias anno proximo et inter est ambae. Non ita. Ambae uno ictu cum tele cum microfonis oculus. Che est un nuga ubique. Et ita pulcher rimum fuit. Non est quo. Quoque hoc anno fuit caelum. Caelum. Caelum fuerit delicatum. In quo etem soror estu efuerunt. Ergo, placuit eis? Aliquid ixerunt? Ita, semper eis placuit. Et fecerunt. Es, ut verum consider aderant foque pueri belgae qui locuntur Gallicae. Ergo, nos timem amus cum atre ne loquantur Gallicae cum... Quia soror estu esciunt linguam Gallicam? Ita.
ne loquatur cum his Gallicae, sed, Deo gratias, in venerunt puerum Hispanum, et quocum colocuntur Latine. Optime. Ergo habent amicum Hispanum. Fuit ne prima occasio e arum in qua didicerunt secunda. Ergo iam valent non nulla verba facere Latine. Et sat, est, satis multa intelligunt. Es, son seco tu la hispanique. Ego poso un bloco hispanique aliquo de casa con, ali, con alis o mínimos et, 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 et ila ni dikitze tu me hace tetea omni intelligent clam et ila sunt ida mi estu potes latine loco ide ila ni dikun set intelligent mirum et quat anno sabent sorores maior decem minor octo. Es difficile che ha puntato il tuo anno. Aliquid narrabo auditoribus, nam in hoc conventu animadverti me iam vidisse lidam cum ageret fortasse sextum annum aetatis, et mi fuit primus conventus omnium in quibus interfui, et fuit vindobonae fortasse anno nescio bis benesimo nono, et ego illo tempore non valebam quicquam dicere Latine, sed memini me vidisse lidam cum matre et lida etiam cecinit carmen coram omnibus et mi fuit mirissimum pellicula uius rei questa mi fuit mirissimum videre parvulam puellam quae iam scievat Latine et ego illo tempore nil scievam, sed non, non intellexeram esse illam quia non notum erat nomen. Iam no veras partem futuri fori romani. Ita, no? Erat omen. Bene, et bene, estiam, bene. Diutissimi locutissimus. Et avemus scolam mox, postremam scolam. Ego fortasse pro deste finem facere, non è? Bene. Venies anno prossimo, veni. Ita, veniam. Oita, con abor. Plura, no? Postremo die currentes. Ergo, sic. Valete omnes. Ita, valde placuit interesse foro romano, no, tantem aliquando. Placuit etiam caelum. Ita, valdissime. Ita, ita. Puita fortasse iucundissimus conventus. Ita. Quem, un ego anno proximo plura, et meliora. Expectate auditores annum proximum. Beh, est tanto debemus cavere ut possimus omnes convenire, quia in a... Anis volventibus fit difficilior. Ita, quia hoca no erat plenum inter duos dies. Tres dies. Duos tres dies et omnia, omnia, omnia loca et plena. Non poteras iam. Ego non me dedico a celere. Ita, ego poco. Et ego dicevo antigi. Ego ante te non me dedi. Ita, quia potuisti, ego obram daba. Ilo die. Per veni ora octava, no? Te... No, este... Es mirissimum, videtur quasi nescio nova taberna saltatoria quae aperitur ad lingua latina curramus festinate o portet vigilare usque ad mediam noctem ut nomen demus nadies sed denuntium ad nomen danum posurunt sicutora octava et ego prosusiram in liceo meo est operandava entes quesicutups salve. Bene, iam incipiunt intrare discipuli. Ita, ergo, ita. Valete omnes. Valete.